Surabaya, Jawa Timur. Anjingnya namanya siapa? Sera. Umur berapa Sarah? Sera umur 3 tahun. 3 tahun. Terus untuk jenis kelaminnya Sarah ini betina atau jantan Pak? Betina dong. Terus keluhannya kenapa Pak? Batuk-batuk. Batuknya ini batuk kering atau batuk basah? Batuk kering kayaknya. Terus waktu batuknya itu spesifiknya pagi hari, siang hari, atau di malam hari? Nggak tentu, kadang-kadang siang hari, kadang-kadang malam hari. Jadi nggak ada waktu tertentu batuknya. Udah berapa lama Pak batuknya? Sekitar 3-4 hari. Terus untuk aktivitasnya sehari-hari gitu apa lincah atau? Sebelum batuk itu lincah dong. Tapi sekitar 4 hari, 3 hari yang lalu ini jadi agak pendiam, lemas. Untuk makannya berkurang atau tetap Iya, berkurang? makannya juga berkurang. Terus BAB-nya Sarah ini lancar atau gimana Pak? BAB-nya agak berkurang, jarang-jarang terus keras-keras. Keras ya. Keras, iya. Terus mungkin di rumah ada peliharaan lain selain Sarah? Ada burung perkutut, tapi dipisah di kandang, di kurungan. Ada riwayat penyakit lain mungkin Sarahnya Pak? Nggak ada. Sehat, anak pintar. Ya, Sarah ini kalau boleh tahu sudah divaksin belum ya Pak? Wah, iya. Vaksin apa itu? Vaksin Bordetella? Belum. Baik. Iya. Jadi dari hasil yang saya dapat